Enaama nungi y'entunguuka ya Nyabushozi. Eri izooba haabaho haatandikaho eshuura nsya. Engiri eyoseebuuriirwe ab'eishe-emwe aba nibataayaayirana mishani. Eruga aha eza Rwobusisi babuurira engiri, aba Rwobusisi baija aha babuurira engiri, baza Nshaara n'abandi. Kwonka ekyakorwa eri izooba omurundi gwa kabiri okugarura omukago ningira ngu muteerere embabazi za Ruhanga omu ngaro. Mbwenu eri izooba mwahaana emikono nimukora emirimo y'omu nsi kandi naimwe erikubakwataho. Agandi makanisa gareebera aha Rwobusisi na Nyakahita. Hati ekizimbe eki ekyaza kwombekwa nihaija kubaho eibaare nibaritaho okwombekwa kw'ekizimbe eki kikaruga omu mukago ogw'ahagati ya Rwobusisi na Nyakahita. Kandi egi engiri ey'ebikorwa nk'ebyo nayo ni nungi omu Baiburi eseza Ruhanga nagikunda. Nyencakare nimushanga omuntu areire kubi Tumubaagi ngu abibaagire byahwaho, kwonka ahikiriirwe yaaraara kubi. Nimurundana emikono yaanyu n'amagyezi gaanyu nimukorera nk'eki mwakora hati. Mbwenu nabeshengyereza embaju zombi, Rwobusisi na Nyakahita kukuuma omukago gwatandika eri izooba. N'engiri ebuurirwe, kandi ku muraheze kubuurira engiri, mugarukye mukoreho ekiijukizo ky'omukago ogwo gugume. Mbwenu ekyo kigumizeho. Abamwe n'amakanisa gari aha abakuba bataya abakuba baija barya bataayaayire mugyende mureebe ngu n'ahandi mwakikorayo. Naanye naahiirwa nk'omwebembezi waanyu kureeba ngu ekyo mwakiteeraho sitampu embabazi za Ruhanga. Kandi omu makanisa gombi aga tindikukimanya tiinye naakitandikire kwonka gombi nigwo ngainemu omukago kandi ogugumire. Waaza omu kanisa ya Rwobusisi nka hati oku waataaha omu kanisa omu, Harimu ekiijukizo kyangye, omukago gwangye n'ekanisa Rwobusisi. Mbwenu itwe, itwe abarikwebembera abantu nitwikirizibwa kugira omubiri, ahabw'okuba ku orikugira omubiri nigwo gwombeka. Mbwenu naimwe aba abaruga Buganda murekye mbabeere ow'amazima, kwokwo Nyabushozi tube tubebembeire. Abantu ba Rwobusisi, ekizimbe kyaza kwombekwa nyencakare. Enshaho igana za siminti bazireeta. Kandi eibaare ku riraaze n'eiziina Rwobusisi nirija kuba riri aha ibaare ry'ekiijukizo. Mbwenu imwe mugyende murondeyo ekindi, naimwe eki mwakutaho eibaare naryo eririho eiziina rya Nyakahita. Ekanisa ya Mukama ekagunjura abantu. Gavumenti yarwanisiriza yareeta obusingye. Eki tutsigaizeyo n'eki, n'okushomesa abaana baitu. Obugaiga bw'abantu aba boona ba Nyabushozi batuura nibabugyemura ngu nibaza kushaka obwegyese aheeru ya Nyabushozi. Abaana baanu bahuumurika oreeba emotoka eriho akafarasi aha mutwe naaza Bushenyi, naaza Mbarara. Ezo ni miriyoni emwe n'emitwaro kinaana zaaruga omuri Nyabushozi. Naaza kushaka ki? Naaza kushaka obwegyese. Abashomesa aba abari Nyakahita, abari Bushenyi boona bashomere omu ishomero eryo. Kibe ekirungi oshangye nangwa n'abaaha nabo bakasinga aba kuriya. Ahabw'enki? Twena gye nituba nitujwa, abandi nibatutangira. Obu twijuka kwombeka amashomero agaitu, tukashomesa abaana baitu, esente zikaguma omuriitwe, ni nk'okuruga omu nshaho ya buryo zikaza omu ya bumosho. Ku oba nootunda ente nooyeguza sente nooza kureeba omwana. Nootwara building fund eza bwombeka, otayombeka wanu oba nooseeba. Mbwenu murekye naitwe tweze abandi bashagye owaitu. Ruhanga abampere omugisha abantu b'enyikora. Tombekye, mwije tombekye, tombekye mwishomero ryaitu. Mwije twombekye, Imwe mwena, mwije twombekye, turete esente, twombekyere Nyakashiti ishomero. Nungi y'entunguka ya Nyabushozi.